Tere, ilusat hommikut sulle. Siin on Sinilinnu tee vaimse tervise nõuandenurk iseenda heaks. Mina olen psühholoog, psühhoterapeut Kaidili Välb. Ja täna tutvustan sulle ühte sellist meetodit, mis on 3 minuti kirjutamine. Et kuigi ma olen siin varem ka tutvustanud nii-öelda mõnda loovkirjutamise põhimõtet või trikki või enesega ühenduse saamise harjutust, siis see 3 minuti kirjutamine, millest ma täna räägin, tuleks sul kätte võtta või ette võtta siis sellisel juhul, kui sa tunned, et su pähe tulevad mingisugused mõtted. Ühesõnaga siis korduvad mõtted, et kas sa mõtled üle, näiteks mõtled mingisuguse probleemi peale või mingisugune olukord, mis vajab lahendamist või mingisuguse inimesega on mingisugune teema. Vahet ei ole, kas see on konflikt, kas see on hirm, kas see on mure, kui sa tunned, et need mõtted muudkui tulevad ja tulevad tagasi. Vaat siis see on see koht, kus võta omale, kui sa tavaliselt ma täna mõtlen, siis ma sellest veel ju ei saa aru, et mu mõtted keerlevad. Ma pean olema juba mitu päeva mõelnud, et aru saada, kuidas mu mõtted peas keerlevad. Aga kui sa seda mõistad, siis see on see koht, et sellest hetkest alates on siis kasulik võtta see 3 minuti kirjutamine, et võtagi omale üks nädalane eesmärk, et ma iga päev kasutan seda meetodit. Ja isegi kui sa väga ülemõtlemisega ei tegele, siis see harjutus on kasulik ikkagi. Siis sellisel juhul tee seda 1 kord päevas. Kui sul on rohkem ülemõtlemisega probleem või mitte rohkem, et kui ülemõtlemine on sinu probleem, siis tee seda iga kord, kui sa tunned, et need mõtted võtavad juhtimise üle. Pane omale taimer või äratus 3 minuti pärast, et sul hakkab helisema, et rohkem ei pea kirjutama. Ja võta omale selleks kirjutamiseks siis üks vihik või märkmik, et sa kõik need oma mõtted siis kirjutad sinna ühte kohta. Ja siis täiesti vabalt paned taimeri tööle ja hakkad lihtsalt kirjutama neid mõtteid üles, mis su peas on, mille üle sa juurdled siis kogu aeg, mille pärast sa siis muretsed. Ja need asjad lihtsalt paned kirja. Kui taimer hakkab tööle, vajutad kinni, paned vihiku ära. Ja lähed hakkad muid asju tegema. Järgmine kord, kui jälle need mõtted tulevad, jälle paned taimeri tööle, võtad vihiku välja, kirjutad 3 minutit. Miks see harjutus kasulik on? Esiteks, see aitab sinu mõtteid korrastada. Teiseks, see näitab ära, millised mustrid su mõtlemises korduvad juhuks, kui sa tahaksid või peaksid nendega edasi tahtma tegeleda. Ja see aitab stressi ja pinget maandada. Et nii lihtne asi ja tegelikult lõpuks on see kirjutamine, sellel on veel üks tore mehhanism ka, et kui sa oled ikkagi juba mõned päevad seda kirjatööd teinud, siis kui sa juba hakkad üle mõtlema, sa saad aru, et sa mõtled üle, et sa pingutad ise üle oma negatiivsete mõtetega või hirmudega, muredega, et tegelikult sisemine protsess hakkab seda pidurdama, ma ei mõtle neid mõtteid. Et sa suunad nagu oma tähelepanu siis muudele asjadele, millele näiteks kui ma niisama mõtlen, et ma hirmsasti pean näiteks mõne inimesega oma mõttes tegelema või mõne tööga ja ma ei suuda neid mõtteid välja lülitada, aga kirjutamine on see, mis aitab neid mõtteid nagu ümber lülitada. See tähendab see, et kui sa kirjutamist harjutad, siis mõne aja pärast sa märkad see, et sa suudad kergelt vaevata ka kirjutamata pingevabalt ümber lülitada. Ilusat päeva sulle, kohtume nädala pärast.